Acaranya bos, apa bos? Acara Isro'Mi'Roj bos. Terus? Di Desa SUMBER Kalong. Iya. Untuk Pelepasan Merpati. Oke. Untuk meramaikan Isro'Mi'Roj ya. Iya. Oke, terima kasih bos ya. Jangan lupa subscribe SUM channel. Oke, terima kasih bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama SUM channel bosku. Kita sekarang berada di Sumber Kalong, Kecamatan Kalisat, Kabupaten Jember. Nah, di sini sekarang dalam rangka acara Isro'Mi'Roj juga bosku ya. Sebelum tonton habis videonya, jangan lupa di like, komen, dan juga subscribe. Aktifin juga notifikasinya biar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah, dimurahkan rezeki, diperlancar segala urusan kita, dan selalu mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Oke bosku, yuk kita simak bareng-bareng videonya. Nah, itu tempatnya bos ya, di utara itu ya, jalan masuk.